Hai Mam, hari ini aku bikin kue kering lagi, nih Mam. Kali ini aku bikin kue kering kastengel. Sebelumnya aku sudah pernah posting video kue kering kastengel juga, dan sekarang aku bikin kue kering kastengel dengan resep yang berbeda. Tapi nggak kalah enak, dan ini juga lumer di mulut Mam. Nah, ini enak banget, ini lembut, dan ini bisa sebagai ide jualan, Mam. Langsung ke cara pembuatan ya. Bahan yang pertama 50 gram butter Selanjutnya 2 butir kuning telur Pisahkan dengan putihnya ya mam Wadah dalam keadaan bersih dan kering ya mam Selanjutnya 200 gram margarin Boleh juga menggunakan butter seluruhnya Dan ini setengah sendok teh kaldu jamur Sejumput garam halus Kemudian ini akan aku kocok hingga tercampur rata saja tidak perlu sampai mengembang Bahan selanjutnya 85 gram keju parut boleh juga ditambahkan sesuai selera kocok hingga tercampur rata saja tidak perlu sampai mengembang dan di sini masukkan 35 gram tepung maizena Lalu kocok lagi hingga tercampur rata saja. Boleh juga menggunakan spatula, tapi di sini aku tetap menggunakan mixer dengan kecepatan yang paling rendah. Dan di sini aku masukkan 300 gram tepung terigu protein rendah, kemudian kocok lagi hingga tercampur rata. Boleh juga menggunakan spatula ya, Mam. Dan ini aku tetap menggunakan mixer dengan kecepatan yang paling rendah. Oke okay, mam ini sudah seperti ini Selanjutnya akan aku masukkan dulu ke dalam freezer selama kurang lebih 5 menit Nah mam ini sudah aku keluarkan dari freezer Selanjutnya cetak menggunakan rolling pin dan juga e, berbentuk seperti ini bulat boleh berbentuk kotak atau pemanjang ya mam sesuai selera aja dan di sini kebetulan ini ada orderan jadi ini aku bentuknya bulat sesuai dengan permintaan customernya Oke mam, selanjutnya ini akan aku beri olesan kuning telur di bagian atasnya. Di sini aku menggunakan dua butir kuning telur aja. Setelah diberi olesan kuning telur, di sini aku beri taburan keju parut di bagian atasnya. Panaskan oven selama kurang lebih 10 menit, lalu panggang dengan suhu 160 derajat Celcius dengan api atas bawah selama kurang lebih 30 menit. Nah mam ini sudah jadi Sudah dikeluarkan dari oven Ini jadi untuk sekitar 2-3 toples Tergantung ukuran toples ya mam Kue kering kastengel ini Lembut, enak, lumer di mulut Ini juga bisa Sebagai ide jualan Ataupun isian toples ya mam Bisa dijadikan sebagai ide hampers juga Ini enak banget mam Patut dicoba Nama sekian video dari Wanda Ismail hari ini. Cara membuat kue kering kastengel enak dan lumer di mulut. Sampai jumpa di video berikutnya, dan jangan lupa, bagi yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya, supaya nggak ketinggalan video resep menarik lainnya dari Wanda Ismail. Terima kasih.